Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, bon g'a shiˉ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 6 maˬ. Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ hpawˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˇ hk'e te ve yoˬ. Haˉ hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ kuiˬ lo te leh nehˬ kuiˬ lo yaꞈ e ve yoˬ. Maˇ awˬ ve iˉ kaˆ lehˬ, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ leh miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lo chehˇ maˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ hkoˇ g'uiˬ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hk'aˆ cawˬ ve laweh mo k'oˆ ve teˇ hk'aˆ ve hk'aw, hk'aˆ uˉ lo hk'aw lonˉ, haˉ pui hk'aw lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ maˇ chaw k'o, tuˉ g'uiˬ naˇ shaˍ hk'aw lonˉ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aw lonˉ oˇ ve hk'oˆ chaw haˉ pui lonˉ haˉ hpawˇ lonˉ cawˬ ve, aˉ lawˬ lawˬ haˉ pui haˉ hpawˇ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e-a nyi k'o, oˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ chi teˇ jaˆ teˇ jaˆ te k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve, iˉ kaˆ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ hpawˇ hk'aw lo tawˆ la ve, haˉ pui lonˉ hk'aw lo tawˆ la ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, iˉ kaˆ htaꞈ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh piˇ ve hk'a shuˍ, shehˉ deˇ pehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tcuh piˇ leh, mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'aw lonˉ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ cawˬ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ teˇ te lo g'a gaˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 17 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ ve, tawˇ nuˇ teˇ shiˉ laˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, lawˬ k'aˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, shehˉ deˇ pehˍ lonˉ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Siˉnaˆ hk'aw hawˉ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ lo k'ai k'oˆ ve, ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh oˇ kaˬ gaˬ k'o, haˉ hpawˇ oˇ ve htaꞈ dawˆ a, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo kuˬ teh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haˉ hpawˇ oˇ ve htaꞈ dawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tawˆ la leh chaw yaˇ kaꞈ tawˇ nuˇ to shaˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'a dawˬ taˉ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve iˉ kaˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve co ha hpawˇ lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi, Tawˆ k'ai ve 17 maˬ, ka nehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, chaw awˬ moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Nawˬ Niˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˆ jaw ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ htawˇ yuˬ taˍ-oꞈ. Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha huˉ taˍ ve, yaꞈ taw haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, Moˉseˍ chi haˉ hpawˇ chi htaꞈ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ te leh dawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ haˉ hpawˇ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ chi tawˆ la gaˬ ve le. G'uiˬsha oˇ kaˬ lo huˉ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chehˇ a laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'oˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ leh haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chi a, yaꞈ k'aw maˍ leh yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ shehˉ de lo G'uiˬsha a, yaꞈ k'aw te leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve le. Taˇ vaˇ k'o, moˍ diˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, aˬ miˍ diˬ te leh sheh k'ai piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'ai laˇ ve chehˇ kuiˬ k'o, mvuh ve hk'aw k'o nehˬ ve, nehˬ ve hk'aw k'o hpiˍ la ve, lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ k'o biˇ la ve awˬ lawn Iˉsaˍyaˆ liꞈ 45, ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn Iˉsaˍyaˆ liꞈ 41 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39, 2 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ k'o, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a hpaꞈ k'ai htawˇ, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ leh nawˬ ve iˉ duˇ taˍ ngaˬ dawˇ sha laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ a k'o, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a k'ai kaꞈ dawˇ sha laˇ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ a kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve hk'e le ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ peuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha k'ai chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha k'ai chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ k'ai, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve maˍ laˇ chehˇ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te ve ceh tiˉ te k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ca dawˇ nyi nyi le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo huˉ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haˉ hpawˇ oˇ ve htaꞈ dawˆ piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ve chaw yaˇ ve shiˍ kuiˬ aꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Maˇ yonˍ la dawˇ ve pa taw, G'uiˬsha chaw niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ piˇ lawˬ htaˇ nawˬ chi peu ve juˇ fuiˍ taˍ. Nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ chi Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ vuiˬ hpehꞈ jaw ve juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ te taˉ ve nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve, chi ve ceh yuˬ leh, haˉ hpawˇ aꞈ dawˆ ngaˬ oˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a laˇ tuˬ ve, haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Moˉseˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh awˬ hk'a leh, haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a leh, haˉ hpawˇ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve htaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Na yuˬ leh te ve ceh tiˉ te. Na yuˬ leh te ve ceh tiˉ te. Moˉseˍ tuˉ k'o hpu jaw mawˬ jaw ve pa taw, hpu jaw mawˬ jaw ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ yawˇ juˇ fuiˍ taˍ chi te leh hkoˇ-e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ taˉ jaw ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˉ laˇ jaw ve, ngaˬ hui hpu jaw mawˬ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve mehˍ. Chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ-a laˇ k'o, loˍ ve awˬ yanˇ hk'a miˇ-ehˍ hk'a caˆ-ehˍ te leh loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ yanˇ hk'a caˆ-ehˍ hk'a miˇ-ehˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ-a ve chi, awˬ yanˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ nawˬ hk'aw hk'oˆ lo Iˉcaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teꞈ chiˉ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh G'uiˬsha hk'a dehꞈ awˬ yanˇ hk'a caˆ-ehˍ te leh, hk'a miˇ-ehˍ te leh gu teh taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, taˇ hkuiˇ htaˇ maˇ yaꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui zuhꞈ nawˇ la leh mvuhˇ htiˇ-a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ htiˇ-a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ htaꞈ kawˆ leh hpaw toˇ leh heh puiˉ hk'aw lo ca hpaw zuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ tuˬ ve, caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon caˇ tuˬ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 14 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ kaꞈ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ shawˍ sheˍ. Chi ma ma ve caˇ tuˬ meuꞈ laˇ-oˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw chi ma ma ve htaꞈ meuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a bvuhˆ caˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, hk'aˬ maˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ hk'a caˆ ehˉ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ a tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a caˆ ehˉ hk'a lawꞈ ehˍ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ hpawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ ve awˬ ti maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chehˇ haˍ ve pa taw, haˉ hpawˇ a kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ hpawˇ lonˉ hk'e le ve teꞈ chiˉ kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a leh teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-e kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ geh chehˇ a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ geh chehˇ k'o, a teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ kaˬ laiˉ law htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, haˉ hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ hk'e le ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, ngaˬ hui geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui g'a zuhꞈ ve, g'a zuhꞈ nawˇ la ve, chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui awˬ pon haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tcuh piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve k'o, haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ i leh hk'awˇ haw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ la leh yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cawˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, naˬ g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve cawˬ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh, kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hu leh haꞈ shaˉ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.